Pasar gaib atau yang juga dikenal dengan pasar setan adalah mitos yang populer di kalangan masyarakat Jawa. Mitos ini menggambarkan sebuah pasar yang tidak terlihat oleh mata manusia biasa, dihuni oleh makhluk halus seperti jin atau makhluk gaib lainnya, dan tempat mereka melakukan transaksi jual beli. Deskripsi pasar gaib. Lokasi pasar gaib sering dikaitkan dengan lokasi gunung atau tempat-tempat yang dianggap angker. Penghuni dihuni oleh makhluk halus seperti jin yang melakukan aktivitas jual beli. Transaksi. Dipercaya bahwa mereka bertransaksi menggunakan barang-barang yang ada di alam sekitar seperti beta, daun, atau ranting. Tanda-tanda keberadaan pasar gaib bisa berupa suara keramaian yang menyerupai pasar tradisional atau bahkan penampakan pasar yang samar-samar. Mitos dan kepercayaan. Mitos pasar setan. Mitos ini populer di kalangan pendaki gunung yang seringkali mendengar cerita atau pengalaman mistis terkait pasar gaib saat mendaki. Ritual. Ada kepercayaan bahwa jika pendaki tidak sengaja menemukan pasar gaib dan mendengar suara menawarkan barang, mereka harus meresponsnya dan seolah-olah melakukan transaksi seperti membeli batu atau daun. Penting untuk diingat, mitos pasar gaib adalah sebuah mitos yang diyakini oleh sebagian masyarakat dan belum ada bukti ilmiah yang mendukung keberadaannya. Hiburan, cerita tentang pasar gaib sering digunakan sebagai hiburan atau cerita mistis yang menarik. Mitos suara pasar gaib biasanya dikaitkan dengan waktu malam hari, khususnya setelah tengah malam hingga menjelang subuh. Namun, perlu diingat bahwa ini adalah kepercayaan mitos, bukan fenomena yang dapat dibuktikan secara ilmiah. Suara-suara yang terdengar seperti keramaian pasar di malam hari seringkali dijelaskan secara ilmiah sebagai fenomena alam, seperti pergeseran tekanan udara, pergerakan benda di sekitar rumah, atau bahkan gangguan pada sistem perpipaan. Beberapa orang percaya bahwa suara-suara tersebut adalah tanda dari makhluk halus atau pertanda akan datangnya suatu kejadian. Namun, penting untuk tidak berasumsi bahwa semua suara aneh di malam hari adalah pertanda supranatural.